ayant écrit ces vers ainsi qu'un testament, où du peu que je fus quelque chose demeure. Il n'importe aujourd'hui que je vive ou je meure, pourvu qu'ils aient compté mon immortel tourment. Pourvu qu'ils aient charmé, ne fût-ce qu'un moment, fugitif et lointain comme une voix qui pleure, celle dont je serai jusqu'à la dernière heure, le triste, le fidèle et l'inutile amant. Donc, si quelqu'un me dit parjure à la pensée du meilleur de mon sang dans ces lignes tracées, sois là pour me défendre et pour le châtier. Livre, car c'est à toi que ma fierté les fit. C'est témoin de l'orgueil douloureux de ma vie. Étant tout mon amour, ils sont moi tout entier. L'anniversaire. Je ne respire plus, dans l'air tiède d'été, les parfums de ton corps et de ta chevelure. Mais comme un feu secret, au fond d'une brûlure, le désir de ta bouche à ma bouche est resté. Tu demeures le rêve et entêté la vie. Mon front encore vaincu cherche ton pied vainqueur, car tu fis de mon être, en déchirant mon cœur, deux peurs dont l'une est morte et l'autre inassouvie. Que fait à qui connut tes charmes sans pareil, l'inutile beauté des songes et des choses? Sur tes lèvres en fleurs, j'ai bu l'oubli des roses, et dans tes yeux profonds le mépris des soleils. Donc, n'espérant plus rien des cieux ni de la terre, ni des dieux, ni de toi, ni même de l'oubli, je ne sens vivre en moi, mort mal enseveli, qu'un souvenir pensif, profond et solitaire. D'autres peuvent servir la beauté dont je meurs et tomber tour à tour du fait de leur rêve. Avec des cris profonds de vaines clameurs, plus haut que en plein ciel, mon rêve, à moi, s'achève. Depuis que, demeuré sans guide par l'air bleu, pour expier l'affront de l'avoir contemplé, s'abaissant pour jamais, ma paupière brûlée enferma sous mon front la vision du feu. Je n'ai jamais maudit dans mon cœur solitaire ni son éclat mortel, ni la hauteur des cieux, comme l'aigle aveuglé qui vient heurter la terre quand le soleil trahit l'audace de ses yeux. Mais, sous la nuit immense et par l'azur rebelle, l'œil sans lumière, au fond de l'éternel séjour, je vais compter aux dieux qu'elle seule étant belle. Loin d'elle mes regards n'ont plus souci du jour. Sous la nuit où j'erre en silence, plus d'une étoile m'a parlé. Que fais-tu sous la nuit immense? J'ai dit, je suis l'inconsolé. J'ai les yeux percés d'une lance. Écoute, m'a dit la première, je suis l'étoile de pitié. Je fais 2 parts de ma lumière et je t'en donne la moitié. J'ai dit, garde-la tout entière. L'étoile d'amour, la seconde,
m'a dit, par mes baisers flottants, j'ai sur la vieillesse du monde fermé les blessures du temps. J'ai dit, la mienne est plus profonde. L'étoile d'espoir, le troisième, m'a dit, vers tes pas incertains, je vis la guider elle-même. Pour allumer mes yeux éteints, j'ai dit, il faut celle que j'aime. Plus de clarté j'y en somme qu'il n'en faudrait pour peupler l'ombre. Tout lui en son front surhumain, et Dieu fit des astres sans nombre, la poussière de son chemin. Tel mon cœur, astre obscur que la chaleur déserte, sentait, sous ses pieds nus, rayonner la fierté, et d'un sang rajeuni la vermeille clarté, sous ses ongles, monter à ma poitrine ouverte. Tel mon cœur, astre obscur que la chaleur déserte. Aux tortures divines, au poids doux et sacré, son corps virginal en qui la mort nous tente. Le rythme de mon souffle, à son pas mesuré, s'éteignait au toucher de sa robe flottante. Aux tortures divines, au poids doux et sacré. Mais depuis combien d'ans est-elle donc passée? Rien ne marque les temps le long de mon chemin. C'est pour l'éternité que mon âme est blessée, et tous les jours sont hier pour un tel lendemain. Mais depuis combien d'ans est-elle donc passée? Je suis épouvanté de me sentir vivant. Ma douleur a compté tant de siècles dans l'ombre, et tant de vains espoirs dans la plante du vent. Éternel est l'adieu qui fait ma route sombre. Je suis épouvanté de me sentir vivant. Si l'étoile de la mort, à ses propres feux consumés, n'est plus l'hôtesse accoutumée du souvenir et du remords, où fuirais-je si l'étendue s'ouvre à mon vol sans le fermer, s'il me faut à jamais t'aimer, toi qui m'es à jamais perdu, toi qui passes, rayonne, lui, et fais vivant ce que tu touches, lumière de mes yeux farouches. Où fuirais-je si tu me fuis? Où s'en va le vent qui m'emporte? Où gît le repos de mon cœur? Puisque, sur ton chemin vainqueur, l'étoile de la mort est morte. La seule qui monte aux cieux le brûlant des flots, quand la nuit à leur voix ouvre ses grands silences, et, comme le sang perle à la cime des lances, égrène dans l'air froid leur rythmique sanglot. Ainsi que le plongeur qui garde en son arrêt le retentissement cadencé de la mer, j'ai gardé sous mon front et dans mon cœur amer une voix obstinée au bruit des flots pareils.
qui berce ma douleur comme en un lit profond, et sur mes désespoirs passe comme une larme. Sa voix qui pleure et qui ment et qui charme, et qui feint de guérir le mal que ses yeux font. La nuit sans pitié qui m'apporte seuleur, d'entendre encore sa voix comme un chuchotement, sa chère voix qui charme et qui pleure et qui ment, sa douce voix qui ment et qui charme et qui pleure. J'ai rencontré les cygnes blancs qui, leurs grandes ailes tendues, allongeaient vers les étendues, leurs coups nobles et nonchalants, leurs coups pareils aux bras tremblants, dont les caresses sont perdues. Leur vol égal et fraternel battait lourdement l'air qui passe. Moroses, ils fendaient l'espace où palpite un flux éternel, et leur cortège solennel fuyait sans y creuser de traces. Changés d'azur, tous exilés, désertés à jamais la terre. Mais qui vous rendra le mystère des lacs par la nuit étoilée? Frère, je vais où vous allez, emportez mon cœur solitaire. Un souffle amer nous a meurtris, et sa grande aile est déchirée. Celle qui me fut adorée, loin d'elle a chassé mes esprits. C'est elle qui nous a proscrits, répondit la troupe sacrée. Nos honneurs sont ensevelis. Nous étions la blancheur ailée, dont un jour s'était envolée l'auréole des fronts pâlis. Nous étions la blancheur des lits et de la neige immaculée. Mais devant son corps enchanté, nos clartés sont des ombres vaines. L'azur frémissant de ses veines court au bord de son front lacté. Elle est l'immortelle beauté, faite des choses souveraines. Devant la grâce de ses traits, toutes grâces sont défendues. Fuyez seul vers les étendues, doux oiseaux, et mourrez après. Car à ses pieds je volerai, si des ailes m'étaient rendues. Ô parleur, aux clartés nocturnes de son front, rayon lunaire pris au frêle réseau d'ombre, que jette autour de soi sa chevelure sombre, pour être éteint, mes yeux jamais ne t'oublieront. Mon esprit veille encore à ta lueur brisée, lampe marmoréenne, admirable flambeau. Si la pitié des dieux te laisse en mon tombeau, le sommeil sera doux à mon ombre apaisée. Ô blancheur, aux clartés froides de ces seins nus, au soleil prisonnier sur la neige vivant, aux brûlures de glace, aux fraîcheurs décevantes, éclairs d'acier, je meurs de vous avoir connu. Et mon cœur est pendu comme au bout d'une épée, au souvenir aigu de ces seins triomphants. Mais la douleur m'a pris la douceur des enfants, et mon âme bénit celle qui l'a frappée. Si tout mon sang fuit de mon cœur, je veux que, sous ton pied vainqueur, on tombe la dernière goutte. Mon âme errante y sera toute,
Des roses rouges en naîtront, qui vers ta bouche élèveront, comme des lèvres enflammées, mes blessures jamais fermées. Pour le calice de ces fleurs, l'aurore n'aura pas de pleurs. Les voyant pleines tout entières de ceux qu'ont versé mes paupières. Si vers leur parfum languissant, tu penches la tête en passant, comme un souffle qu'on effarouche, mon âme enfuira sur ta bouche. Ta lèvre a bu le souffle à la lèvre des fleurs. Lorsque tes yeux ont pris à l'aube la lumière, sous l'aube en feu ta lèvre a bu, parmi ses pleurs, leur grâce à peine ouverte et leur odeur première. Ta lèvre a bu le souffle à la lèvre des fleurs. Et c'est pourquoi ton sein, gonflé de leur haleine, monte et s'épanouit dans la blancheur des lits, et toutes les splendeurs dont ta jeunesse est pleine exhale les parfums longtemps ensevelis dans ton sein virginal gonflé de leur haleine. Comme un ferment sacré qui tend vers les soleils, et jaloux de renaître en ta beauté profonde, tes germes odorants font tes charmes pareils à l'épanouissement du printemps sur le monde, tel un ferment sacré qui tend vers les soleils. Et seul, du printemps éternel exilé, meurent les tristes fleurs qui naissent de mon sang. Les fleurs, sur le sol nu par ton pied nu foulé, sans monter jusqu'à toi leur parfum languissant. Les fleurs, les seules fleurs du printemps exilé. Les aveugles et les amants, à qui la clarté fut ravie, vivent exilés de la vie, et je sais leur divin tourment. Ceux-là surtout dont la paupière a connu l'aube et la beauté, dont le souvenir s'est sculpté, fixe, dans un rêve de pierre. Ceux que l'immuable a fait sien, prisonniers de la nuit profonde, et dont l'âme enferme le monde de tous leurs bonheurs anciens. Loin de l'aube et la bien-aimée, réveille des cœurs et des yeux, et, sur des fantômes joyeux, verse la grâce accoutumée. Mais leurs yeux, dont l'ombre a banni l'image troublante des choses, derrière leurs paupières closes, se sont tournés vers l'infini. Oh, pour la splendeur sidérale, désertant le charme maudit, l'idole et ton Dieu resplendit dans une lumière idéale. Je me trompe en vain moi-même et j'ai menti, car le rayonnement de ta gloire charnelle a brûlé dans mes yeux la lumière éternelle, et le vide a peuplé mon front appesanti. Comme au choc de la foudre un marbre se fait sable, j'ai senti fondre en moi l'antique vérité. Rien n'est divin que toi, n'est saint que ta beauté, et rien n'est éternel que ton corps périssable. Rien n'est vrai que ta bouche ou la parole ment, juste que le caprice errant de ta pensée, doux que le mal cruel dont mon âme est blessée, et sûr que le fragile espoir de mon tourment. Car je suis le damné de ta beauté profonde, le douloureux amant que veut ta cruauté, et
pareil au titan par les cieux emporté, où se heurte mon cœur, j'y sens périr un monde. Ô poussière d'astres brisés, que soulève le vent nocturne, jusqu'au firmament taciturne, montent tes lumineux baisers. Ô lumière pâle et lactée, cendre d'argent d'astres éteints, au bord des horizons lointains, monte ta blancheur enchantée. Tombée des cieux, je leur ai pris des étoiles, et vais sans trêve dans l'or dispersé de mon rêve, couronné de ces vains débris. Et parmi la vaine fumée, où s'en va ce qui fut mon cœur, tout blanc, ton fantôme vainqueur m'enveloppe. Oh, ma bien-aimée. Ayant fait prisonnier mon esprit et mes yeux, la chère vision sans cesse les promène, sous la caresse lente et le frisson soyeux des formes où fleurit ta beauté surhumaine. Elle emplit de langueur douloureuse ma chair et fait monter le flot des baisers à ma bouche, car dans l'inanité décevante de l'air, c'est toi que je respire et c'est toi que je touche. C'est toi qui bois le souffle où mon âme a passé et creuse dans mon sein les profondes angoisses. Et, plus étroitement que l'habit que tu froisses, autour de ton beau corps tient mon être enlacé. Et du mal dont je meurs, je ne sais plus la place. Car, esclave meurtri de ton corps triomphant, sous sa blancheur de neige, une étreinte de glace, comme un arbre captif, a pris mon cœur vivant. L'impérissable orgueil de mon cœur vient de celle qui daigna sur mon cœur poser son pied divin, très longtemps et très fort, afin qu'il se souvînt. Depuis je n'ai connu la douleur que par elle, car j'ai souffert des maux qu'elle n'espérait pas, fier du sillon saignant qu'elle ouvrit dans mon être, et qui des dieux jaloux me fera reconnaître. Ô gloire, j'ai servi de poussière à ses pas. Et je reste meurtri loin de la route ailée, où sa course égarait le caprice des cieux, meurtri, vide, et pareil à l'air silencieux, que brûle encore le vol d'une étoile envolée. Sidérale blancheur du front pur qui, vers moi, pencha du firmament la lumière sacrée, vision tout entière en mon cœur demeurée. L'impérissable orgueil de mon cœur vient de toi. Je dirais ta beauté perdue à ce qu'offense la superbe de ma douleur. Ton front marmoré, éternel pâle, ton sourire, éternelle enfance. Et tes yeux, regards magnétiques et profonds, pareils aux lampes vénérées, qu'un jour intérieur illumine et qui font palpiter les ombres sacrées. Et l'éclat de ton col dressé jusqu'à l'orgueil, de ta face où dort la
la fête de ton teint lilial et le deuil de ta sombre et lourde crinière. Et tout ce qui me fut le suprême abandon des cieux, du rêve et de la vie, ta beauté surhumaine où mon âme a servi, trouve sa gloire et ton pardon. Sous les cieux que peuplaient de ces grâces robustes l'héroïque troupeau des filles d'Astarté, calme, j'aurais été, durant l'éternité, le familier discret de tes formes augustes. À l'ombre des splendeurs sereines de ton corps, j'aurais dormi le rêve éternel que je pleure, absous des trahisons de l'espace et de l'heure qui font tous nos pensées douloureuses et discords. Et d'une mort sans fin plus douce que la vie, ta lèvre eût mesuré, seul, l'enivrement, mes sens confondus dans l'immense tourment, ton Vénus embrasait l'immensité ravie. Oh, douleur, je t'enfuis, je t'embrise, tu pars, et, tes bûchers mortels dédaignant la brûlure, tu t'enfuis emportant, parmi ta chevelure, de mes cieux déchirés tous les astres épars. Et pourtant l'infini quand leur vol diaphane poursuivent, sous ton front, tes rêves surhumains. Je l'enfermais pour toi, moi mortel, moi profane, dans mon cœur élargi par mes sanglantes mains. De ma poitrine ouverte, argile sacrilège, j'avais senti passer l'âme errante des cieux, portant, comme un parfum, jusqu'à tes pieds de neige, l'immense amour qui fait l'azur silencieux, qui fait la mer pensive et triste les étoiles, dans l'air vibrant du soir que bat son aile en feu, qui fait la nuit sacrée et sème ses longs voiles, d'astres brûlants tombés des paupières d'un dieu. Ces pleurs divins, ces pleurs que ton orgueil réclame, cet infini qui fait ton mal et ta pâleur, pour toi je l'ai porté tour à tour, dans mon âme, vivant, dans mon amour, mais mort, dans ma douleur. La fierté de mon être ici gît tout entière. Mesurant au tombeau l'amour enseveli, j'ai jugé sa grandeur, apaisé sa poussière, et pour lui ne crains pas l'outrage de l'oubli. À l'horizon perdu des visions aimées, son spectre, chaque jour, se lève grandissant. Et, comme un soleil rouge au travers des fumées, teint ses pâles brouillards du meilleur de mon sang. En fuyant vers l'azur, malgré toi, tu l'emportes. Dans le pli virginal de tes voiles sacrés, ce sang vermeil et doux des illusions mortes, dont ma veine a rougi tes beaux pieds adorés. Et je monte, vivant, avec toi sur la cime, où te suis sans merci mon amour obsesseur, palpitant comme toi de ton rêve sublime, fille auguste et terrible. Ô cruelle, ô ma sœur, épilogue. Le testament.
Du temps et de l'oubli bravant la flétrissure, j'ai porté mon amour superbe par les cieux. Laissant couler mon sang, j'ai caché ma blessure, et mon rire navré but les pleurs de mes yeux. Ne méritant de toi ni pitié ni colère, brisé, mais non vaincu, j'attends l'heure de mourir. De ma longue vertu dédaignant le salaire, par toi j'ai tout perdu. Fort l'orgueil de souffrir. Je savais que t'aimer était une œuvre impie, et j'ai jeté mon être en proie à ta beauté. Jaloux de ma douleur, fier du mal que j'expie, je marche en te chantant vers l'immortalité. Et maintenant j'ai dit, sois belle et sois aimée. Ouvre qui veut mourir le tombeau de ton cœur. Dans mon amour viril, j'ai ma gloire enfermée. Et de l'oubli, ton nom fera mon nom vainqueur.